Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans l'émission Koz pou nou, l'émission qui fait parler des artistes, des artistes bien entendu de l'île de la Réunion, mais pas que, parce que des fois on quitte la Réunion et on part aussi dans l'océan Indien, puisque bien entendu Kanal Austral est diffusé non pas seulement à La Réunion, mais dans toute la zone océan Indien. Aujourd'hui, dans cette émission Koz pou nou, on a le plaisir de recevoir in marmay la kour, comme on va dire, parce que li sort pa tro loin de chez nous, sort Sainte-Marie la mèm, épi zot tout i koné ali, parce que parèy Sainte-Marie na poisson, é li na in morso ki la bien fonksioné sé dernié tan, i apèl La Tèt Poisson, mé na pa ke sa, na d'ot morso ke nou va parlé aujourd'hui, parce que nou na le plaisir de recevoir Morgan avèk nou. Koman i lé, Morgan ? Lé la, lé la, dousman, dousman. Hein, ou koné k'avèk Morgan i trap poisson ? Hein ? C'est une petite plaisanterie. Sé vré, hein. Sinon, Sainte-Marie ? Ouais, Sainte-Marie. Sainte-Marie. Alors, Morgan, ou lé shantèr, ou fé parti d'in group prèsk, mi diré, à la limite de la famille. D'ailleurs, i apèl la famille, parce que KDM Family, ouais. KDM Family, hein. Sé koukou à Moustapha Badi ke nou salu an pasan. É ou na plizièr morso, hein, oui, ou na kèlk morso la bien fonksioné, mé le promié morso ke ou la sorti, té koi ? Sé Vien shèrsh kalin. Vien shèrsh kalin. Sa osi, ouais, sé in morso la bien marshé, sa, hein. É la fé le tour, ouais. Hein, hein. É sa, sété koi ? Sé in ti séga love, sa, koman ? La komans dousman, kom banna i di, le ti Vien shèrsh kalin. Lété pa prévu, hein, té Té pa prévu, koi, pou èt in séga love, mé té pa prévu pou bien marshé konmsa. Non, té pa pou bien marshé konmsa. Ouais. O dépar, nou lavé ézité ankor avèk Mirage, sé li dan le tan, kan nou té dan le studio laba. Ouais. Nou la ézité, nou la ézité. Apré, banna la di anou, mèt sa, mèt sa. Nou la mèt. Ouais, hein, parce que ça, c'était une production Mirage Studio. Mirage Studio, ouais. Ah ouais, ouais. Écrit par qui ? Par moin, ma toujour été auteur-compositeur. Ouais, toujours été auteur et compositeur, parce que lé mizisien osi, nou va voir tout à l'heure, hein. É promié morso ke la sorti an kèl ané, sa ? 2013. 2013. 2012. 2012. É lété isi d'in out album, bien sûr, tout sé dé konpilasion. Non, sé Love It Sega, konpilasion ke Mirage, banna mèm la fé, hein. Ah, dakor, dakor. I apèl Love It Sega, mé la dsi, ma vé mèt dé morso, Dan son kèr, si la bien tourné, épi Vien shèrsh kalin. Aktièlman, ou na dé album oubien sinon ke dé konpil partou ? Non, mi na in album solo épi mi na dé konpil. Dé konpil. Ah, hein, dakor, alor. É kan ou fé parti d'in gran famiy konmsa, kom KDM Family, na pa kèl moun la. Ouais. Hein, é néna dé zartis ke nou koné trè bien, hein, nou apèl dé gran zartis, mèm si tout lé zartis pou nou sé dé gran zartis, hein. É néna kèlkin ki apèl Alain Ramanisson ke ou koné bien. Oui, hein ? Ben oui, nout aranjèr mizikal, épi nout dada, kom i di. Ouais, sé li ki aranj in ti pé tout la mizik aktièlman pou zot o sin de la famiy KDM Family. É Alain Ramanisson, in morso ke la sorti dèrnièrman, in Bollywood. Ana Tchao. Hein ? Ana Tchao. Lé rar ou alé dan in morso konmsa, non ? Ouais, mé la, tout lé bien fé, le morso lé dedan, i défoul bien, le klip, la fason lé fé, épi, ben, Hein ? lé zafèr, aparaman, Hein, é bonpé de Rényoné la di konmsa ke Alain Ramanisson fézé bonpé de séga pou l'île de la Réunion. Oui. Hein, pou Maurice osi, hein, mé osi pa mal de séga ésprè pou l'île de la Réunion, hein. Ke pou nou. É la, li la fé inn pou li, pou laba, pou l'île Maurice, hein. Diré, nou rogard sa in ti kou ? Ouais, nou va. Sé bon ? Apré, nou rovien, hein. Alé, à tout de suite. Samdi tanto, mo vinn al dan in safran kot mo voizin pou mariaz Rachel Koumala. Ti mari zoli, dékorasion tout koulèr. Ala lindi gran fèt, kontine dan tchamtari. Tchatchi mo zinani, ah oh, tchatchi mo zinani, tchatchi mo zinani, natcho. Tchatchi mo zinani, ah oh, tchatchi mo zinani, tchatchi mo zinani, natcho. Mo kamwat Sounil, di amoin shant in santé. Mo di ali mo pou shant in ti santé dan mo lanfans, ki ti dan in fim ki ti apèl Disco Dancer. Sa santé la vinn rès dan mo lékèr toultan. Go, Mono ki na kalonki, Kenya de valonki. Goro ki na kalonki, Kenya de valonki. Asike dié, asike maré, hum jaise dil walon ki. Oh, tchatchi mo zinani, ah oh, tchatchi mo zinani, tchatchi mo zinani, na tcho. Tchatchi mo zinani, ah oh, tchatchi mo zinani, tchatchi mo zinani, na tcho. Dan lil Moris, sa mèm pli gran richès. Kot nou voizin, voizine, tout kiltir, tout koulèr. Tiena mizilman, sinoi, madras, krétien. Nou tout invité dan mariaz Radjèk Mala. Tchatchi mo zinani, ah oh, tchatchi mo zinani, tchatchi mo zinani, na tcho. Tchatchi mo zinani, ah oh, tchatchi mo zinani, tchatchi mo zinani, na tcho. Dan lamizman, nou tout partaz nou lazoi. Parske dan zanfan, nou tout ti zoué ansanm. Kan ariv zédi, nou ti gèt nou fim indien. Mé sa ti santé fine rès gravé dan mon lékèr. Goro ki na kalonki, Kenya dil valonki. Goro ki na kalonki, Kenya dil valonki. Asike dié, asike maré, hum jaise dil walon ki. Oh, tchatchi mo zinani, ah oh, tchatchi mo zinani, tchatchi mo zinani, na tcho. Tchatchi mo zinani, ah oh, tchatchi mo zinani, tchatchi mo zinani, na tcho. Tchatchi mo zinani, ah oh, tchatchi mo zinani, tchatchi mo zinani, na tcho. Tchatchi mo zinani, ah oh, tchatchi mo zinani, tchatchi mo zinani, na tcho. Ben, nou rovoila apré se morso de Alain Ramanisson. Le morso i apèl koman ? Anna Jao. Anna Jao. Nou koné pa tro si i di konmsa, hein. Ouais. Mé nou va pran ali konmsa mèm, parske anou koz Bollywood, koz hindi, sa, sé an hindi, sé an, mi kroi ke sé in mélanz de morisien é d'hindi, hein. Banna néna in langaz in pé prop azot, zot, hein. É Morgan, hein, out album dernièrman, hein, nou la resi out album la, é Loin de tout. Loin de tout. Oktob lané dernièr ? Oktob lané dernièr, ouais, ben, la-dsi, néna, ben, Viens embrasse moi, la repriz ma fé la, ben, La tête poisson. Hein ? É Oté, le ti morso. Oté, ouais, ouais, ouais. É konbien de tan pou resortir in album konmsa ? Konbien de tan de préparasion ? Ben, an konpozision, i pran énormeman de tan parske nou lé pa dan, Monsieur Mustapha Badi, lé in pé strik, tu vois. Ouais. Kan ou ariv avèk in konpo, fo vréman li san le trik avan de dir, oh, voilà. Hein. Pou fé vréman. Donk voilà, ma ariv avèk mon konpo é a partir du moman ousa lé konpo lé la, lé bon, sa va asé vit, kan mèm. Mé apré, kan ou ariv avèk KDM Family, tout la mizik, tout lé morso, tout lé refé an antié, dopi o débi ziska la fin. Ah, de tout, ziska le bann ti, la inprésion amoin, kom mi té Maurice laba avèk bann Alain, zistoman. Hein. Ben, ziska le bann ti pèrkision, le bann ti détay la, lé fé, le bann gars i déplas, i vien fé sa. Ah bon ? I vien zis sa. Ouais, ouais, ouais. Ouais, na in gars i déplas, mèm si le gars la, li zoué ravann. Ouais, ouais. É li gingn fé an mèm tan le bann zafèr, non, i déplas sak gars, an fin de kont, an fonksion le, Donk, sé vréman in travay profésionèl, hein. Ah. Ouais, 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 ouais. Hein ? Mé in rèv, hein. Ouais, ouais, ouais. É koman sa se fé k'ou la ariv dan shé KDM ou in zour ou lot konmsa ? Mustapha la apèl aou, li di, té, Morgan, ma vi ou bien shanté, vien shé moin, oubien sé ou mèm la fé inisiativ ? Ah, moin, ma fé le, ben, ma fé, ma konèt Mustapha, KDM Family, ben, par rapor a Dimitri Pitou, mi té vien laba avèk li, é bon, nou la fé dé semèn, troi semèn konmsa. Hein ? É apré, sété in moman, ben, le feeling la pasé avèk Mustapha. Hein ? Sétadir, ben, nou té koz bien, é toudinkou, li di amoin, voilà, ben, zoué ali in morso, ébin, éksprim ali in afèr, ben, voilà, trap mon gitar, ma. Li té koné pa o dépar ke mi té shant déza. Donk voilà, apré, la plé ali, tout de suit, li la fé in konpilasion, i apèl Écoute ce gars-là. Ouais. É moin la mèt Pasians, moin la mèt Istoir inportan dsi. Hein, hein. Voilà, é apré la, nou la, le feeling la plis pasé ankor, bin, ziska zordi ankor, nou pé ansanm. É apré, la, sa prépar sèt album-la, hein, Loin de tout. Hein, é Loin de tout, sé le katrièm morso de l'album, katrièm morso de l'album, hein. É dan bann morso, i parl de koi, zénéralman ? Mé la, mi éséy shanj in ti pé, varié, don La Tèt Poison, ke mi kas in pé le kui, pi ma romarké osi ke kan mi arèt in ti kou le love, mi fé in ti kou lanbians, bin, mi voi le vizaz demoun i shanj, la fason dansé i shanj, demoun lé kontan. Oh, sé bon, i shanj in ti pé, in ti pé. Ah, tout, ouais, morso la, in ti pé, in ti pé zafèr, oui, mé bon, apré, sé, mé demoun i èm, hein. Voilà, parske zordi, kan i parl de Noragane, i parl La Tèt Poison, hein. Bon, ou la pa ke sa, mé la dot morso, mé sé vré ke défoi, i fo ozé in ti pé pou pouvoir se démarké dé zot konmsa, non ? Oui, bin, sé sak moin la apri avèk sa. Mé la, mi pans ke par la suit, nou nora ankor dot son, in pé stil konmsa, in pé stil, i bouz bien, épi sirtou, i kas lé kui, i ri. Konm la, mi néna in ti la, lé an préparasion. Ouais. Mé donk, si mon album, néna in pé tout, hein, mésaz konsians, konm oté, néna repriz, Vien anbras amoin de Julio Iglesias, ma rofé, néna in séga, séga, hein, sa sé vréman bien séga, sa. Ou fé osi in pé de séga piké osi ? Néna plito de love. Dési néna pétèt de love, plis le repriz, ma fé troi love, mé ma konsak amoin plis, ma shanj in ti pé de trik, vi ke mon fason konpozé osi la shanjé dopi le tan. Ouais. É le séga in pé plis piké, in séga in pé plis lanbians, ou pans k'i marsh in ti pé myé ke le séga love, isi a La Rényon ? Non, le love, li sera la mèm, mé pa, si ou demann, si mi rogard bien le sitiasion, ouais, le love va marsh in ti pé plis ke le, mé tro love, apré, pou moin, lé pa zafèr. Konm i ariv dan in festin, mi gingn fé pas in mésaz, fé pas in ti mésaz konsian, mi gingn fé pas in ti mésaz lamour, mi gingn kraz in kas lé kui ansanm. Ou di amoin, kan ou ariv dan in festin, i vé dir ke kan ou sort an prestasion konmsa privé, i apèl sa prestasion privé shé lé jan konmsa, i fo zénéralman fé du piké, parske la ou i mèt lanbians, la, i vé dir ke si ou shant in ti morso in pé dous, dous, donk trankil, trankil, bon, sa va pa fini dor demoun le soir, hein. Nou lé pa la pou sa, nou lé la pou mèt lanbians, la. Voilà. Donk sé dé morso konm La Tèt Poison. É sé vréman, bin, parske sé dernié tan la, konm ma di semèn, avèk dé jan la sèt semèn, ke, ah, bin, Morgan i vien a la télé sèt semèn, la, i di amoin konmsa, ouais, poz ali la késtion, hein, li di konmsa, ousa li la pa tir morso La Tèt Poison la. Mé apré, zot lé mèm morso, zot la pa di La Tèt Poison, mé bin, La Tèt Poison, La Tèt Poison, lé isi d'in kas lé kui, sa, mon ti frèr osi, li lé avèk nou, shé KDM laba, mé li konpoz lafèr, li èm kas lé kui. É li té laba Sin-Lwi, bin la, té pou prépar, bin, in kari, sé pa in sos, koman i di, in sos mèm, La Tèt Poison. É bin, li la kas lé kui avèk lé zafèr. Bon, apré, li la roshant sa, nou ri, nou ri, nou ri. É d'in kou, mi pran le gitar laba shé Mustapha. É bin, mi aranj le morso, Mustapha i di amoin, ouais, sa sé bien, isi, laba. Mi di, bon, le sien, mi di, oui. Ouais, ouais, é bin, ziska la. Voilà, voilà, voilà. Hein, é ou la pa in klip la-dsi ? Non, pou linstan, non. Voilà. Par kont, ou néna in klip ki vien sorti dernièrman, la. Sété sur kèl morso, sa ? Oté. Oté, Oté, Oté. Hein, é sa, sé le promié tit de out album, sa, hein ? Le promié, ouais. Ouais. Sé le promié ke mi té vé travay dési. Ouais, ouais, ouais. Parske kan ou shoizi lord kronolozik de tout bann morso, parske nou na 10 morso la-dsi, hein, donk du kou, la falu a in moman doné shoizi le promié ziska dizièm, hein. Èske ou shoizi sa dan in ord in pé du méyèr ziska moin bon, oubien sinon dan le dézord, le pli total ? Nou éséy varié in ti pé, nou éséy varié. Ouais, ouais, ouais. É zénéralman, lé jan i mèt zot promié tit, le tit de l'album, hein. É, ah, ou, moin la mèt le 4. Le katrièm, poukoi sa ? Bin, néna, anfin, non, mé poz dé késtion, moin, défoi. Le niméro 4, mi èm bien le niméro 4. Ouais, sé in ti santiman pèrsonèl, hein. Pèrsonèl, moin. Loin de tout. Hein, loin de tout, tout in program, sa i vé dir in bonpé zafèr, sa, loin de tout, la, in détashman total pou pouvoir fèr de la mizik pli trankilman, oubien sinon loin de tout, parske ti anmèrd amoin zot tout, vo myé mi kas amoin, sa va, oubien... Non, loin de tout, parske défoi, koi, mèm si ou lé pré, bin, ou lé loin, ou lé loin de tèt, ou lé loin. Voilà. Voilà, la, hein. Épi, néna in morso osi, sé in repriz de Julio Iglesias. Ouais, Viens embrasse amoin. Ouais, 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 ouais. Kosa i ariv aou don, alé fé dé repriz konmsa, parske ou lé trè santimantal, parske nout gran kamarad Julio, Julio. Julio. Gran kamarad sa, hein, dan mon rèv, kan défoi mi té rèv in pé le soir, la. Se morso-la, bin, sé papa la, la zoué. Mi té rant, mi té sort, ali, viens m'embrasser, avant que... É a in moman, li di amoin akonpagn ali, donk, mi trap lé zakor, klavié, mi trap lé zakor é tout, épi mi oi, mi mèt in rip séga, mi oi, mi rès si lé zakor. Mi oi lé zafèr i tourn an séga. Épi moin la modifié in ti pé lé bann parol, ma mèt in kozé in pé kréol kru mèm, moin. La fason, si zot i ékout bien le morso, zot va konprann. Bin, nou va lès azot lokazion d'ékout le morso parske néna in gitar dèrièr laba, in, zis le tan k'ou pran la gitar. Moin, ma pran la gitar bas, moin, in, ma akonpagn aou in ti kou, le morso. Le morso lé an sol minèr. Sol minèr, oui. Sol minèr, in, le tan ke Richard i organiz tousa, i mèt in mikro la pou ou, é nou lé la tout suit avèk se morso-la, lé bon ? Ah bon ? In ? Ok, koman i apèl le morso ? Vien anbras amoin. Vien anbras amoin. Ouais. An kréol ? Ouais. Bin, lé bon, alor, bin, lé parti, in, alé pa, nou rovien tout suit apré. Alé. Vien anbras amoin, ti koné ke nou sa kité aswar, té vien anbras amoin, é ke nou sa pi oir nou ditou, ou lé pa an kolèr. Vien anbras amoin, vien anbras amoin, mé tout sèt dan fon ton zié i briy, té moin la bien konpri ke ou la pi mèm santiman pou moin, moin la romarké. Ou vé pi kontinié, mé kan ou sava, oubli ke moin lé tris, oubli, fé in gran sourir. Pa fé rapèl amoin ankor bann bon tan la, kan ou té kour, ou té sot dan mon bra. Mé kan ou sava, éséy kozé pou parl ankor de nou. Éséy par défo, konmsi ma mank aou. É vien anbras amoin pou in dernié foi. Vien anbras amoin, mé sé ou ki doi alé, alor poukoué pléré ? La tèr i arètra pa tourné, mèm nou lé pa koté. Vien anbras amoin, vien anbras amoin. Arèt fé mal amoin, alon oubli le pasé. Mé ki koné, domin matin nou pé trouv dan somin. Ou vien anbras amoin, mé kan ou sava, oubli ke moin lé tris, oubli, fé in gran sourir. Pa fé rapèl amoin ankor bann bon tan la, kan ou té kour, ou té sot dan mon bra. Mé kan ou sava, éséy kozé pou parl ankor de nou. Éséy par défo, konmsi ma mank aou. Té vien anbras amoin pou in dernié foi. Bin, nou rovoila apré se morso la, in, Julio Iglesias, in. Anbras amoin. In, pou in moun la pa ékout Julio Iglesias konm nou, la, li pé pa konèt. An fèt, sé in ropriz ke la mélodi, in, oui, la mélodi, le tèks osi, listoir osi, lé, listoir osi, la, réékri a la fason kréol. Non, voilà, ma réékri mon fason, mé dan le mèm léksprésyon ke li, voilà, le fanm i sava, é sé le fanm ki vé alé, mé an mèm tan li plèr, an mèm tan li... Ah ouais, ouais, ouais. In zistoir de la vi de tou lé zour, alor, in. Li la pa rien, li la pa invant gran shoz. Non. In ? Sé in pé konm, par kont, ou invant in pakèt de shoz, ou, parske dan bann morso, néna bann tit la, i pas d'in kontèks a in ot kontèks, mé i pas par la tèt poison, bien antandu, mé si i sot la tèt poison, néna in pakèt de sizé, non ? Ouais, ladan néna... Sé pa rienk lamour ki vien a shak foi. Non. Non. Néna mon pasion, mi rakont in ti pé mon mizik, mi rakont in ti pé, bin, ke voilà, olié alé volé, mi di, oh, moin la trap in gitar, moin la zoué la mizik la, la mizik la la mèt amoin dan in droit shemin. Ouais, ouais, droit shemin, ouais, la fé aprann amoin rèspèk in ti pé moin é rèspèk lé jan. Ouais, ouais, ouais. La mizik lé adousi, lé bon pou lé... Ah bon ? Ah, ouais, ouais, ouais. É kan ou parl de mizik, de out mizik konmsa, la, in, nou lavé di talèr, ou lé plito in janr séga, ou, in, séga love, séga piké, mé èske défoi i ariv aou de sortir in ti pé de sèt koulèr mizikal la pou alé in ti pé sur dot mizik ? Bin, tout le tan, bin, lé oblizé ke mi ékout in ti, tout, par égzanp, mi rès in ti pé sur Francis Cabrel, mi ékout in ti pé maloya, ah, maloya. Julio, in ? Néna, mi ékout mèm bann trik zarab ke mi konpran pa, mé néna dé trè, trè bèl mélodi, ouais, ouais, é ke mi ékout konmsa. Ah, é tousa i inspir, in ? Tousa i inspir amoin, i fé mont amoin dé zakor, bin, i fé. Apré, bon, konm banna i di, fo mi, shak zafèr mi fé, fo mi resan ali, sé pa mi, konpran ? Mi konpran, mi konpran. É sèt Benjam, i fé osi in pé ? Benjam, bin, tout sak li fé, Benjam, pou moin, sé in zéni la mizik. Li lé, koman dir sa ? Ou néna Alain, li apèl, mi di mon pianolog, li mont amoin tout, ouais. Li lé la mèm pou konsèy, mé Benjam, Benjam, sé in langolog, mé li ékri, li sort tout kalité zafèr, li, hein. Li shant tout kalité zafèr. Pou moin, li fé sa ékstrèmman bien. Kan li sort dan le dousman, li sort dan le maloya, li rant dan le soukous, lé inkroiyab. Épi, kan li shanj de lang, ke se soi la lang malgash oubien la lang, ah, in not lang. In not lang, non, lavé malgash, apré, É li shant an morisien osi, pétèt, mi koné pa tro. Oui, voilà, an morisien. An morisien. É voilà, konmsi ou va ékout ali, ou va ékout son shanson, dizon, bin, sé in morisien, bien sir. Ouais, ouais, ouais. Sé in malgash. Ouais, ouais, ouais. Par kont, na kékshoz i ariv in ti pé su lé tar, parske avan, li té fé pa sa, ou an tou ka, si li té fé kashé, la, apré sé dernié tan, li la mèt sa an avan, é li la fé de sèt mizik-la sa mizik promièr, avèk in group, d'ayèr, hein, ki apèl le group Kaloubadia. Kaloubadia. É la, avèk le group Kaloubadia, li la sort kèlk morso konmsa. Nou parl de Benjam la, parske sé kèlkin ke ou èm bien, hein. Ah oui, mi na in gran éstim pou li. Voilà, hein. Donk, sé pou sa ke nou di toujour dan sèt émision-la, é bin, si in jour demann in moun, li di toujour, hein, ou lé sak ou manz, bin, ou lé osi sak ou ékout, hein. Hein, si ou lé tèl ou tèl mizisien, ou ékout tèl ou tèl shoz, é forséman, ki influe in ti pé su out janr mizikal, é Benjam la influé in ti pé, sirtou su in morso ke ou èm bien, ta la, Zoli Bébé. Zoli Bébé, ouais. Hein. Mé du kou, Benjam sera la, li, pou mon anivèrsèr, le 8 avril. Le 8 avril. Le 8 avril. É nou ékout Benjam, apré nou rovien parl in pé de son anivèrsèr. Ouais, lé bon, lé bon, pa de sousi. Avèk le morso Zoli Bébé. Zoli Bébé. Hein, mi kroi ke sé avèk le group Kaloubadia, de tout fason, hein. A shak foi li la fé in maloya, sété avèk le group Kaloubadia. Hein. Alé, nou ékout sa tout de suit, apré nou rovien apré. Eh, tann sa zoli bébé. Ouais, tann sa zoli bébé. Eh, tann sa zoli bébé. Ah. Eh, tann sa zoli bébé. Ouais, tann sa zoli bébé. Eh, tann sa zoli bébé. Ah. Eh, tann sa zoli bébé. Ouais, tann sa zoli bébé. Eh, tann sa zoli bébé. Ah. La lo, la lo lo, la lé lé, la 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 la. La lo, la lo lo, la lé lé, la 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 la. Bébé la mienne. Eh, bébé la mienne. Déchiré. Tous les zones délices. Ah, alor, nou kont pa lo tanté. Ma santé pou konpran. Bébé. Eh, tann sa zoli bébé. Eh, tann sa zoli bébé. Eh, tann sa zoli bébé. Ah. Eh, tann sa zoli bébé. Koné zot, sa Kalou Bandi. Eh, tann sa zoli bébé. Eh, tann sa zoli bébé. Ah. La lo, la lo lo, la lé lé, la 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 la. La lo, la lo lo, la lé lé, la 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 la. Demin pétèt, mi vé vièyi, na mé la fèt, lané, lo moi, tout lamour pa dor, na mé grandi, mèm apré la mor. Pa nou kado sa. Ma ékri non dan sièl avèk bann zétoil. É si ou gèt in lèr loin mèm, la lune. Ah, très chaud, très chaud, très chaud. Anbiansé. Anbiansé. Eh. Oh, aswar. Ah, pou ma santé. Eh, Toto. Eh, oh, aswar, mi santé, oh. la la. Ében, nou rovoila ankor pou se morso de Benjam, mé toujour avèk Morgan dan lémision Koz pou nou sur le plato de Kanal Austral é de Piment TV. Épi Morgan lé la, épi i rakont anou in ti pé son zistoir, son pasé, son véki, in. Mé dan tousa, le fitir, sé koi, Morgan ? Kèl fitir ? Bon, fitir mizikal, kosa sa fé apré ? Bin, pou linstan, mi sa in ti pé dousman, dousman, lalbom lé ankor fré. Nèv. Ouais, ankor nèv. Mé sa va dousman, nou éséy travay in ti pé, mi éséy travay in maksimom si mon lalbom. Parske a koté de sa, mi gingn travay in ti pé pou KDM Family, sétadir an tan ke otèr konpozitèr, mi gingn èd in ti pé lézot, mi gingn prépar in ti pé, sétadir mi pé pa lès Mustapha mèm la di amoin le CD, lé dispanso, néna de koi travayé, mi pé pa lès in CD konmsa. Ouais, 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 in. É donk, forséman, dan in fitir prosh ou mi-lointin, ou na forséman pétèt lanvi de fèr in dézièm CD, in dézièm albom ? Ouais, pou linstan, non. Pou linstan, non. 2018, fin 2018. In, é ou pran ankor an CD oubien ou pans plito a in mizik in pé pli imatérièl, konm banna i fé de tanzantan mintnan la ? Koman, kèl... Sétadir in morso, bann mizik i mèt sur internet, mé la pi de sipor CD konmsa, parske ou parl an 2018, mé pétèt k'an 2018, i égzistera pi le CD, in ? Ouais. Ouais. Mé domaz, nou ariv in ti pé sur le tar osi, le bann CD, sa. Ok. Sé domaz. É Morgan, forséman, kan ou na dé morso ki fonksionn bien konmsa, la, ou lé in ti pé mi a kontribision le week-end pou dé sorti an soiré privé, si, néna, konmsa, é ou sort osi, in ? Koman sa sorti ? Ou sort osi an soiré privé, sétadir ke si demoun i apèl aou, sé... Oui, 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 oui. Ou parl mariaz, batèm, mariaz, batèm, tousa, in. Bin, talèr nou va donn in niméro de téléfone. Apré, ou na osi dé zévènman ki ariv konmsa, la, bientô, la. Konm mon anivèrsèr. Out anivèrsèr. Alor, sé koi out anivèrsèr, la ? Sé koi sèt gran fèt, la ? In ? Le 8 avril, bin, mi sa fé in afèr, ma zamé fé lanivèrsèr, ma zamé fé vréman, ma toujour alé shanté pou lézot zartis. In ? Mé la, mi désid fé in ti kou la mienne, la. In ? É sa va se pasé ousa ? Mi fé ali o Roche Noire. Dakor. Diskotèk. Ah ouais. Bin, nora plin d'artis, in. Plin, plin, bin, janr, Kisa ? Benjam, ke, voilà, la fé la, Misty, nora Manu Cadet, Tivic, Deira. Épi nora Zahir é Biscuit, sé bann ti gars, la relèv. Zahir, sé ki sa ? Sé in marmay ke ou la trap, ou la mèt sou tèl ? Zahir, non. Sé plito li la trap amoin, mé san le vouloir, an fin de kont, li la, nou la rankont anou dan le travay mèm, mé li na in fason ékri, li na in fason zafèr, in fason zoué la mizik, lé, mi gingn pa éksprim amoin. Mé sé pou sa ke kan ou ékout Vien Shèrsh Kalin, é ou ékout La Tèt Poison, néna in shanjman. Oui, sé dé shoz konplètman diféran, ouais. Mé kan ou ékout dot morso ke néna sur lalbom, néna in travay. Donk, mi di, mi vé, mi remèrsi Zahir, zistoman, parske sé li la shanj amoin, sé li la mont amoin ékri, mé de fason sa ou mi san amoin alèz. Ke ma anvi dir in afèr, mé mi di, mi koz, mi koz. D'ayèr, Zahir na dé klip ki pas shé nou la mintnan. Sé ton promié klip sa, non ? Ouais, sé mon promié. Moin té pankor voir dot klip de li la, sé le promié, in. Le promié. In ? É bin dakor, alor, talèr ma di konmsa ke si, avèk sèt évènman la, lanivèrsèr la, in, le 8, Le 8 avril. Avril, o Roche Noire Diskotèk. É koman i fé pou, na in rézèrvasion, fo rézèrvé ou koman ? Bin la, néna in niméro, mi pans ke soi fo ékout fèr, oubien soi mi va pibli lé zafèr, oubien... Mé i pé ékout sur Kanal Austral osi, parske néna in pib ki pas sur Kanal Austral. Oui, Kanal Austral, Piment TV osi, donn in ti kou d'min osi, voilà, voilà, voilà. É pétèt néna in vré niméro de téléfone, o ka ou lé jan la bezoin aou pou pouvoir fèr dé prestasion privé, non ? Oubien Facebook, koman ? Ouais, bin le niméro ma pa an tèt. Ouais, in Facebook pétèt, non ? In Facebook, Morgan Officiel. Ouais, Morgan Officiel. Richard, antretan, la gingn le niméro, la ékri desou la. Ou la vi la ? Bin, la fine ékri desou la. Ah, sa, ou koné le niméro, ouais. Richard lé mèt sa, koi. Voilà. Ok, alor, donk, si kèlkin la bezoin in prestasion, tousa, voilà, bin, li kontakt le niméro la, épi voilà. Dakor, alor, ok, Morgan, mé an tou ka, mi pans ke nou la fé in ti pé le tour de tousa, mé grosièrman, in, parske si falé parlé dopi o débi ziska la, de tout sak ou la fé, bin, in demi-zourné lé pa sifizan, in. Lalbom lé toujour disponib. Toujour partou, sa i vann CD, néna le CD. Néna le CD osi, in. Bon, di konmsa, alé di partou, alé trapé. Ouais. Lé bon. Ok, alor, Morgan, bin, nou retrouv la proshèn foi é tout de suit, tout klip, Zahir ? Non, non, le klip Oté. Oté, alor. Nou mèt sa tout de suit ? Ouais, lé bon. Nou la gingn ansanm. In, épi apré, Zahir, nou nora lokazion de voir ali in ti pé de tan apré ankor, la, la. Lé bon ? Lé bon, bin. Nou retrouv la proshèn foi. Ok, pa de sousi. In ti remèrsiman défoi pou kèlkin, non ? É bin, mèm remèrsié Kanal Austral, Piment TV, mèm remèrsié Fèr osi, donn in ti kou d'min, é bien fé in ti koukou tout sak i suiv amoin, KDM Family, tout bann zartis, ke voilà. Épi tout bann fan. Lé bon, alor, ok. Bin, nou retrouv la proshèn foi. Alé. Lé bon, alor, sur Kanal Austral é sur Piment TV. Alé, à bientôt. sé tiri apèn pou rogard amoin. Dan ton zié na linosans, i fo mi fé atansion. Malgré ton gran talon, ou sé ankor in zanfan. La natir la avansé. Mé kafrine, i fo pa présé. Fé atansion pa tonbé. Pran konsians ton boté. Mèt anlèr ton koulèr. Épi na sèt i koz tro, i di mé i parl pa. Mé la vi ke ti mèn la pa bon ditou. Oté, oté, oté mon ti kafrine. La vi ke ti mèn la pa bon ditou. Oté, oté, oté mon ti kafrine. Oté la mi oi pi koi pou fé san mou. Oté, oté, oté mon ti kafrine. La vi ke ti mèn la pa bon ditou. Oté, oté, oté mon ti kafrine. Oté la mi oi pi koi pou fé san mou. Momon pou pléré, li rod kosa la arivé. Ti frèr la pou rakonté, li di tout lé amouré. Bé moin de mon koté, mi komans inkiété. Mi domann kosa la arivé. Mé kafrine, i fo pa présé. Fé atansion pa tonbé. La vi na plin sirpriz. Ou gingn pa shoizi. É mèm si ou vé pa oir, sé tou fé dan out lantouraz. Mé la vi ke ti mèn la pa bon ditou. Oté, oté, oté mon ti kafrine. La vi ke ti mèn la pa bon ditou. Oté, oté, oté mon ti kafrine. Oté la mi oi pi koi pou fé san mou. Oté, oté, oté mon ti kafrine. La vi ke ti mèn la pa bon ditou. Oté, oté, oté mon ti kafrine.